Ub, tsis nco qab saib os, puas poj coj cov me nyuam no. Twb nteg lawm ob lub qe tes os. Twb nteg lawm ob lub qe nyob ntawm no no ne. No no ces tsis muab me nyuam cais li lawm. Poj twb nteg qe as. Cov me nyuam loj tsawv tsawv thiab os. Twb yog luaj leej niam ne. Leej niam ces tus no na. Cov nyuam twb luaj no ne. Tau ntev lawm tsis tau thaij, tau ntev lawm tsis tau thaij qaib rau peb saib na. Hnub no yog lub 2 hlis ntuj, zoo nkaus li yog vas thib 22 xyoo 2024 na. Nyob yuav luag dhau winter tiag tiag ho tsis tau dhau thiab, snow yaj lawm tshuav me ntsis no na. Ho kuv cooj nraum zoov no ces snow hnyav dhau lawm, pheeb kiag lawm ho. Cov niag vov vov saum no na, cov niag kav ntoo dam tas hauv no hnyav dhau, ces cia li qis saud los na. Lwm hnub tseem tau kho na. No yog ob tug me nyuam lau qaib tab tom muaj cheeb tsam li 6 hli tej ntawd na. Tuaj pub qhauv ces tab tom nyob ze ntawd muab thau los ua si me me na. Xyoo no no dhau lawm kuv tuag plaub tug lau qaib laus ho ob tug poj laus na, ho ob tug me nyuam lau hnub nyoog me zog ob tug no ces yim tug qaib tuag na. No dhau dhau lawm, ces snow ntau heev xyoo no laus thiab tsis muaj siab tuaj rauv taws na. Ib chim winter kuv rauv tib zaug nkaus xwb ces no no ces cov qaib laus thev tsis tshua taus ces qaib laus tuag na. Ces tshuav cov ntawm no tseem tshuav ib co nyob hauv thiab, tab sis cov no cov ib nyuag hlob zog na, nyob ib winter yuav luag dhau ces me nyuam qaib luaj li no zom zaws na, pab tej pab kuj me zog no thiab. Ces ob tug no nkawd nyob ua ke na, lawv muaj plaub tug nyob ua ke tab sis pib sib ncaws lawm ces kuv muab ob tug tshem lawm na. Ces ob tug no nkawd tsis sib ncaws ces nkawd nyob nkawd, tseem tshuav ob tug kwv tij nyob rau sab tod lawm. Qhov no ces muaj ob peb tug maum kuv muab tua noj tas tseg ib tug poj nrog lawv xwb na. Ces tus poj muab tus no noj noj nrab qaum ntawd do li ntawd lawm, muab tus poj tshem lawm ces nyuam qhuav pib tuaj plaub tsawv tsawv cov ntsuab ntsuab na. Tus no mas nws ho tsis do. Ces zoo li no. Muaj ib co na, cov no me zog, cov ob tug puag ta na, no muaj yim tug, zoo nkaus li muaj peb tug, cov yog plaub tug laus, ib co yog poj na. Ob niag tshwm no ces zoo nkaus yog poj xwb as. No zoo nkaus yog laus. Lwm hnub ces ho xim li no, lwm hnub yog qaib dub. Tus tom no zoo nkaus yog laus thiab sub tsis paub, tus sab laug zoo nkaus yog laus thiab, ob tug no, tus nram qab yog poj. Muaj yim tus luaj li no nyob no. Tus no ces muaj ob tug loj tsawv tsawv. Me ntsis yuav luag luaj ob tug ko tab kuv thaij. Me ntsis yuav luag luaj ob tug ko tab kuv thaij tod na. No no tsis muaj chaw ces muab tso saum txee li no xwb na. Ces tsis tso, ces snow dawb paug no no ces tuag xwb thiab. Peb pem qaum teb no ces zoo no na. Tab tom tuaj pub qaib na, tsam no twb lig lawm, 4 moos tawm, 4 moos yav yuav tsaus ntuj lawm, 4 moos 35 no, ces tuaj mus xauj qaib. Tus no hlob cov puag ta, khav khav lawm tus no. Tsuas yog qaib uas tsis kov tsis seej, tsis txawj khav khav rau yus heev xwb, tab sis nws nyob ces nws khav khav nws lawm. Tus no ntshe ze 7 pound xwb hos, tsis tshua loj heev na. Qaib tsis tshua siab heev thiab. Tus kaum taw dub na, sab xis na, ho tus sab laug, tus kaum taw sab laug daj na. No ib tug ntxiv na, tus puag ta kuv twb thaij ua ntej sab pem lawm. Ob tug no sib ncaws thiaj muab kem, ces nyias nyob nyias ib sab, tsis kem caws ncaws lawm. Tus nrad ib nyuag qig taub zog, tus pem no siab zog na. Qaib tib phaum, tsis nco qab yog tus twg hlob tus twg lawm. Zoo ua tus sab nrad hlob, tus pem no tsis sub no nco tsis tshua zoo lawm. Tib phaum qaib nyias muaj nyias pab, no tshuav tib tug, ho tus nrad los tshuav tib tug xwb. Kaum taws tab tom ua tub lub tsawv tsawv na. Ob tug no me ntsis ze ib xyoos nyov lawm no. Tab sis cov qaib no tsis tau tu tsis tau ua li cas dua na, nyob cooj ces pub qhauv luag xwb. Hnub no sov zog ces lam muab thau coj los pov nraum zoov no, nyob cooj xwb daj daj ntseg na.